Birthday mo raw. Greetings! Happy birthday. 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 Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ayan, maingay kami dito kasi nagse-celebrate kami dahil birthday mo. Happy birthday! Happy birthday. Continue to be kind, continue to touch other people's lives, and isang maligaya, mapayapa na kaarawan. Stay kind. I hope that on your special day, the same love, joy, and happiness that you bring to others will be brought to you as well. And God bless, and we wish you all the best. Hello! Enjoy ka ngayong araw mo. God bless. Wish you a happy birthday. I hope to see you soon. God bless in everything you do. Ingat ka. Have a great day. Happy birthday! May you have the best of everything you had in life. May you always be happy. Happy birthday. God bless. Sana masaya sa birthday mo. Happy birthday po. God bless you. May you have many more. Oh, by the way, I'm Sharon. Nice to meet you. No, nice. Never mind. See you soon. Happy birthday po. Sana makarating ako sa inyong kaarawan. Lagi po kayo mag-ingat. God bless you and more power. At lagi niyo po ingatan na inyong health. Happy birthday. It's your birthday. It's your day. Happy na birthday pa. Happy birthday. Happy birthday to you. God bless you. Wish you all the best. Happy birthday. This is Lonnie Misalucha. I just want to greet you a happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you, and I hope you have an all awesome time over there wherever you are. Happy birthday. Happy birthday! Surprise! Sana maging sobrang masaya po ang iyong special day. Happy birthday! Mwah! Enjoy mo yan. Happy birthday. God bless. Thank you, Liza. I love you too. I love you, Liza. I love you. I love you. Hi, Liza. Happy 18th birthday. Ang message ko lang siguro sa mo is mag-eskwela sang Mayo para sa imo mga handong kag be grateful and thankful kay may utod ka nga handa mag-support sa imo like Manong Rodjen, and syempre ara si mama kay si papa mo man nga mag-support sa imo nga mga gusto. Halong permi kag siguro ang migo is ara lang nada kag enjoy, hindi magdali. Enjoy lang danay ang pagkadalaga. Saliwat, happy 18th birthday kag halong kamo tananda. Thank you kay maski ari kami di sa layo, naging part kami sa imo nga 18th birthday. O say na. Happy birthday. Halong kamo tanan. Bye guys. Happy birthday, Day Liza! Wow! Grabe, 18 ka na! So, si Manang Galigo lang na. Grabe ito sa sano lang. Kanto ka pa sa balay para lang magpapungos bago ka mag-skwila. So, bong, pwede na magmigo. Ay, hindi pa. Skwila, mayo day ha, para in the future, may mayong obra, kag makabulig kay mama kag papa. Kag nung ginasali pa og tas kay tita, be matured na. Happy birthday! Enjoy your day! Hello, Liza. Happy 18th birthday. Welcome to adulthood. Wishing you all the best as you start this new chapter of your life. Sana matupad mo lahat ng dreams mo and goals mo. And may you always be blessed with good health, happiness, and success. Though wala tagid ka kakitanay since birth mo, wala pa ta ka nakita, 18th birthday mo na dayon. So dalaga ka na. Tani mag-aral gid sang mabuti kag tani matapos mo imo nga school, makagraduate ka. Ikaw lang ang girl sang imo mother and father. So halong permi. Happy birthday, enjoy your day. Happy birthday, Liza. Wishing you good health and sana maging successful ka sa mga susunod mong mga goals and para makatulong ka sa family mo, sa mga kuya mo. Thank you. Liza, mag-aral ka ng mabuti at laging mag-ingat.
God bless and good health. We love you, Liza. Hi, Liz! Happy 18th birthday! Ano i-wish ko sa imo man? Always be a good girl. I know nga ka-responsible sa imo nga bata. Tapos, kita ko, bisan talaga sa lang ta makakita ay. Although, hindi ko updated sa imo nga life, but still, makita ko, kung makadto ka mo di kung ano ka-responsible nga bata, nga magulang sa imo mga manghod. Tapos, grateful sila ni mama mo nga angkon sila sang isa ka anak nga para sa imo nga nang kaano ang na-notice ko sa imo bisan di ko ya updated sa imo nga kabuhi sa imo nga ugali, pero nakita ko sa imo sa bisan sa padalagsa ko lang nga pagtulok nga pagkadto nyo di bisan sa panalagsa lang, responsible ka nga klase sang bata. So keep it up. Tapos wish ko lang tagaan kapag ni Lord sang damo-damo nga kabuhi kagabay nga maka kita ka afam para nga makabulig sila ni mama mo ni papa mo, hindi, charot lang and wish ko lang eskwela tarong nubyo-nubyo pero hindi tanay mag-commit sang seryoso, focus sa goal, focus sa pag-eskwela, kag God bless. Happy kami bisan wala kami sa mo birthday. And behalf sa ila ni Nanay Nili, kagapon na ginambala ko sa nga ma-video sa nahuya si Nanay. Hindi ko siya nakawatar video. Sige lang. At least ariman ko So wish ko lang sa imo good health and stay pretty, stay sexy, dumanikin ka. Stay as you are. Stay nga mabuot. God bless, gabay pa nga i-grant ni Lord ang tanan nga na wish mo sa imong kabuhi. Okay. Again, happy 18th birthday kag damo-damo gid nga kiss man 18 kiss man gali halin di sa family namon, family Marcelo. Okay? Happy birthday, Liza. Happy birthday, Eliza Marie Parton. Hi Alicia, this is Glay, Clarence's girlfriend. Happy 18th birthday, and we both wish that God bless you with love, peace, success, and everything that you do. Yun lang, happy birthday ulit. Hi Eliza, happy 18th birthday. More birthdays to come. God bless you always. Hello sa inyo tanan, mayong gabi sa inyo tanan. Happy 18th birthday, Day. Wish ko lang sa imo is madamo pa nga birthday. Kag tani manamot mo imo handom. Kag permigin mamati kay mama mo, kag kay papa mo sa mga advice nila. Kag kung sino man gahambal sa imo patihon mo. Kag para man sa imo kag sa ikaayo mo. Kag tani eskwela mayo kay para manamot mo ang handom mo. Thank you, miss you all.